mancing, ikannya lompat-lompat, tidak mau makan. Banyak sekali ikan lompat-lompat di sana ya. Tuh ikan zaman sekarang ini kurang ajar memang ya. Tuh, ini pancing di sini. Sudah pakai umpan ikan salmon ya, ikan salmon umpannya ini tetap tidak dimakan, malah loncat-loncat. Aduh, mas, ikan zaman sekarang ini, ikan Gen Z ini memang kurang ajar ya. Aduh, dipancing tidak mau makan, sekali makan tidak nyangkut di kain. Ada.